สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับเกม Hogwarts Legacy EP ที่2แล้วครับผมกับภาคของซับไทยนะครับโอเคแล้วก็เริ่มเกมได้เลยเนื้อหาเพิ่มเติมเล่นมอดไปต่อจากความเดิมที่แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับเด็กเสียงเด็กนักเรียนกันพูดกันเช้าๆออกไปไหนเปิดอันนี้มาสิหน้าจอแสดงผลเน้นคุณภาพเปิดเฟรมเรทไม่จำกัดเปิดวีซิงก็พอระยะความลึกกำหนดจอได้ไหมว่าต้องปรับความอัปเกรดสเกลนิดนึงกลุ่มของการสเกลเน้นคุณภาพเฟรมเจนคูณ2โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับเน้นคุณภาพปุ๊บขอบเขตการมองเห็นจับไปแล้วครับ10ไปครับผมผมรู้สึกว่า10มันนั่นนี่ไปนะเยอะไปบวก2 motion blur ปิดไอ้นี่ตัวทำให้อ้วกคมชัดลึกเลยไปเปิดประตูหาเพื่อนเฮ้ยรันเป็นบุญมั่วอีกขึ้นบันไดไปหาห้องนั่งเล่นของคุณห้องนั่งเล่นเด็กหัวเกียนสีฟูเดี๋ยวห้องนั่นไปทางไหนเนี่ยไปทางนี้ยังไงRevelio ไม่เจอขึ้นบนเราก็ลงมาอ้อมค้อมไปนี่นี่ใครเนี่ยล็อกระดับ1 Must be different. ใครที่มันโชคดีที่มันกลายเป็นอาหารมังกรเป็นกระทรวงที่น่ากลัวเป็นอย่างไรถามทุกคนหน่อยให้ขับผ่านมาหน่อยได้จ้า Nelly will do anything for attention. Wait, that's not right. I really thought I Star had it. Bloom นี่มันไมโฮมี่ชัดๆเลยStar Bloom ไม่ใช่ I don't know what I'm doing wrong. It's not a complicated spell. I should be able to do it non-verbally. Why is this not working? Ugh! Oh, hello there. Welcome to Gryffindor. I'm Cressida. Pleasure to meet you, Cressida. Splendidly theatrical arrival to the sorting ceremony last evening. Made it in by the skin of your teeth. Is it true that you're Professor Fig's protege? ถามแบบฉันได้เรียนมากับเขาไม่ใช่เลยที่ตอนที่เธออยู่กับผู้ประทับของศาสตราจารย์ฟิกฉันได้เรียนกับเขาไม่ใช่เลยน่าจะไม่ใช่แหละ No, I merely studied with him briefly before we arrived. Blast! I was hoping he might have given you some advice on non-verbal casting. Is that what you were trying to do just there? Oh, yes. Having a spot of trouble. I've mastered the charm using its incantation, but this is proving a bit trickier. การถอนใจไม่ใช่ปัญหาเล็กฉันฝึกไล่คาถาอย่างเชี่ยวชาญแต่นี่จะดูยากขึ้นมาหน่อยไม่ต้องห่วงหรอกเธอก็ทำได้เธอจะแค่ฝึกเพิ่มนิดหน่อยเธอต้องฝึกไล่อีกไม่ต้องห่วง Don't worry, we'll get it in the end. Oh, I hope so. If I can get it, Professor Ronan's sure to be very impressed. I'm just going to keep at it.
ขอให้เธอทำได้นะจะมีอย่างต่อไปนั่นแหละน่าจะขอให้ Well, เธอ good luck with it. It was nice to meet you, Cressida. You as well. Enjoy your first day. ก็สนุกนะเฮ้ยไปแนะนำตัวใส่แก๊ส Just say That girl Never thinks she can think get away of with the anything. first ทำอะไร day. ข้างบน potions championship the way she จะคุยยังไง and through the first คุยอย่างนี้ Nelly, please get Who does down. Nelly think she is? Don't fall off this time, Nelly. you haven't seen her about her. My little sisters will be so happy to see มา me. กินเบียร์ค่ะ They madly tried to cast spells at me with their toy มา wand. กินเบียร์ค่ะ Hardly annoying. เดี๋ยวสักครู่ออกไปครับ I'm sure ไลฟ์ครบ1 ชั่วโมงก่อนเดี๋ยวค่อยออกไปครับ First day. Can he be Slytherin? Cunning as he is. เข้าไปคุยกับเขายังไงวะเนี่ยโดดลงมาสักที Why is everyone so highly คุณ strung? เครียด It's จังมัน perfectly ปลอดภัยจะ safe. ตาย Well, hello. สวัสดี Don't mind me. I find it helpful to change my point of view now and บาง again. ครั้งก็มีประโยชน์ Put ดี things เหมือน in กัน perspective. มองอย่างรอบด้าน Once I made it to the top of ครั้งหนึ่ง Gryffindor ฉันเคยไปถึงยอดหอคอย Tower from the Gryffindor ด้วยนะ outside มีจากข้างนอก without a ไม่ใช่ไม่ broom. กอดด้วย Goodness. จริงเหรอ I'm Nelly, ฉัน by ชื่อ the เนล way. ลี่ Nelly เนลลี่ออก Oxfire. สไปร์ I've heard ฉันได้ rumors ยินข่าว about what ลือ happened ว่า to you เกิด on your way to ขึ้นกับเธอ Hogwarts. ระ Is หว่าง it true? ฮอกวอต About ส์ the จริงหรือ dragon? เปล่าเรื่องมังกรมันน่ากลัวมั้งนะมันไม่อยากให้เกิดขึ้นจัดการมันได้เลยต้องเลือก Yes, our จริงสิ carriage was attacked รถ by ม้า a ของเราโดน dragon. มังกรโจมตี Crikey! โอ้โห I can't ไม่อยาก believe เชื่อเลย it. How น่าตื่นเต้นอะไร thrilling. แบบนี้แล้วก็น่ากลัว And สุดๆด้วย also terrifying. Anyway, you've อย่างไรก็ certainly ตาม brought some แม้ว่า much เธอ needed ได้ความตื่น excitement เต้ to น Gryffindor. อันเป็นที่ต้อง And การ Hogwarts, เป็นอย่าง for มา that ก matter. สู่กริฟฟินดอร์แต่ฮอกก่อนแล้วแหละยินดีที่รู้จัก I'm sure I'll be seeing you around, ฉันมั่นใจ either ว่า in our common เดี๋ยว room เรา or จะเจอกัน when อีก you ไม่ใน scale ห้อง your เล่น next นั่ง tower. เล่นก่อนตรงนี้ You never know. ไม่ทัน Bye for now. ว้าสุดท้ายและท้ายสุดใครวะนั่นน่ะหลอนวิลลี่อ่ะ Can't wait to You'll like it, trust me. ฉัน with me. ว่าหลอนแน่เลย Sure you don't want to try it? Brewed it myself. ฉันต้มเองเลยนะต้มน้ำท่อม Hello, you're the new fifth year. เป็นเด็กใหม่ปี Pleased 5 to ใช่ไหม meet you. ยินดี I'm ที่รู้ Gareth จักนะ Weasley. ฉันแกรี่ Heard about your travels here. ได้ยิน Can't เรื่องการ believe ทำ it. แล้วเดี๋ยวเชื่อ Glad you're in figure all ที่ right. เธอ Is it true that someone from the ministry was with you in the carriage? Oh, yes. A friend of Professor Fig's. Oh, didn't mean to pry. Nasty business, dragons. Again, very glad you're here. Thank you, Gareth. So am I. Are you related to Professor Weasley? I am. She's my aunt. โคตรจะเจ๋งไปเลยใช่ไหมเธอเป็นป้าของฉันเองมันก็น่าจะ Must เจ๋ be ง nice having an aunt for a professor. You'd think so, wouldn't you? Aunt Matilda tends to treat me as if I'm a first year. Keeps too close an eye on me. It's all a bit suffocating, to be honest. Still, she means well. And she's an incredibly powerful witch. She'll have your back. แต่ก็นะหลอนก็ทำไปด้วยความหวังดีนั่นแหละได้อีกอย่างหลอนก็เป็นแม่หมดสุดปราดเพื่อส่งพลังหลอนพยายามช่วยหนุนหลังเธอได้แน่ยินดีกันนะครับ Well, it was nice meeting you, Gareth, and thank you for the insights on your aunt. Pleasure to meet you as well. Good luck today. ขอให้โชคดี New Gryffindor. Professor Weasley's waiting for you outside the common room. ไปคนใหม่แล้วกัน Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. สวัสดีครับสวัสดีครับได้อะไรไหม Here you are. รับไปสิหนังสือเรียนของฮอกวอตส์เปิดทีเดียวรู้หมดทุกบท What is it? It is a wizard's field guide.
It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. ตามใครไปตามข้างบนหรือตามข้างล่าง This way. ตามอาจารย์วิสลีย์ไป The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Do keep up. Ah, the guide appears to have some information for you about that painting of poor Barufio. Simply cast Revelio on it, and we'll see what the guide says. อ้าวบอยเขาไปนั่งทับคนซะงั้น Revelio. เก็บภาพเหมือนที่แสดงให้เห็นถึงภาพของบาลาฟริโอผู้ซึ่งโด่งดังมาจากน้ำอมฤตบำรุงสมองของเขาและจากการที่เขาเป็นตัวอย่างของสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้หากไล่คาถาไม่ชัดเช่นครั้งหนึ่งเขาได้ออกเสียงสอแทนที่จะเป็นฟอมันทำให้เขาลงไปนอนแมะอยู่บนพื้นโดยที่ไม่มีความหมายโดยที่มีควายมานั่งทับอยู่บนหน้าอกเอาลายผิดชีวิตเปลี่ยนสื่อผู้ประกาศไป10พื้นฐานหนังสือระดับที่1หนังสือในพื้นฐานท้าทายปฏิบัติของคุณเลือกเป็นท้าทายแล้วกันหน้าหนังสือพื้นที่จะเปิดที่1ไปClever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. No time to waste. You've classes to attend. เส้นทางเห็นมุดตาเดียวGood timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Yeah, เปิดแผนที่โลกดำเนินการต่อคุณเสร็จตุกไปหาไฟมังกรทางด้านขวาของแผนที่คุณจะพบข้อมูลวิชาการที่น่าสนใจอาทิเช่นหอดาราศาสตร์ห้องสมุดและเรือนกระจกเลือกอาคารหอสมุดเพื่อดำเนินการต่อห้องสมุดไม่ใช่ห้องสมุดหอสมุดใช่หรอนี่เหรอมา And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross Station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. และฉันก็อยากให้เธอไปยังฮอกมิสให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อซื้อของมาแทนภาระที่สูญหายไปจากการเดินทาง
อธิบายเรื่องคาถาฮอกวิทคืออะไรอันน่าจะยาว Thank you, Professor ขอบ Weasley. คุณครับ A ศาสตราจาร lot ย์ to วิลลี่ absorb on วัน your แรกที่ first มีอะไรเธอ day, ซึมซับเยอะเลย and you และ have เธอยังมี much อะไร to บ้างให้ learn. เรียนรู้ Happily, your โชคดี professors have ที่บรร agreed ดา to รักษา create ของเธอ additional ตกลงกันว่า assignments จะมอบ for หมาย you งานพิเศษ outside of class. นอกชั้น You'll เรี be ยนให้ up กั to บเธอ speed in no time. เธอตามเพื่อนได้ Judging เล by ย your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. ฉันสงสัยว่ามันมีเรื่องราวที่มากขึ้นตามหาสัมภาระและการเดินทางที่ยืดเยื้อมายังปราสาทนะที่จริงมีครับ We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. ตอนนี้แล้วนะการพลิกมาพอดี Speak เลย of พ the อพูดถึง devil, Professor ใส่ให้ Fig, เป็น your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? ได้ยินว่าเธอกับศาสตราจารย์วิธีคุยกันเรื่องการสำรวจซากปรักหักพังนะไม่มีอะไรหรอกครับ She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. ไปเตรียมเปิดแผนที่ภารกิจแถวไหนเลวิโอโซป้องกันตัวจากศาสตร์มืดวิชาคาถาเอาแค่ดีโอก่อนวิชาคาถาก่อนการภารกิจ The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention.
More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปเร็วต้องอยู่อย่างนี้ดิอีโชดโอ้หลุดวิ่งเร็วไปหน่อย ทางนี้ไปIt was a long time. อะไรอ่ะ Let us keep our heads about this. As long as I get some Professor sleep, Ronan I tends don't to mind go on a what bit. anyone gets up We to. sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us don't necessarily want him to get up the lesson. ก็กดเริ่มแล้วนะต้องกด F ค้างอ่ะ I heard some chat near the girls' lavatory about booms and skin. Do you think they're looking to brew a polyjuice potion? Oh, what if they all... Revelio. แล้วทำไมกดเริ่มค้นหาไปได้ My parents were thrilled to hear that Black was being put in charge. Our family... You know it does help to look at the thing while you're... And then the werewolves join the goblins in the upright. Werewolves! เป็นอะไรอ่ะไล่กัน Get away from me! ยุงมาสักเฮ้ยนาที Revelio. ใช่อ่ะเซนบางครั้งไม่ไปนู่นอ่ะภารกิจเซนได้แล้วป้องกันตัวจากศาสตร์มืดแล้วกันโดนไม่ได้เลยเนี่ยมาเริ่มเอ้าทำไมเริ่มไม่ได้ Revelio.เอ้ากด F แล้วนะ เอ้าทำไมเริ่มไม่ได้อะเอาอะไรอะ เอาหยุดเอาดื้อๆทำไมครับทำไมเริ่มแรกบั๊กเหรอRevelio. ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ไปทางนู้นดิทำไมเข้าเรียนไม่ได้
Father was shocked. I'm not looking forward. Revelio. นกระดับหนึ่งโอ้ทำไมกดเข้าไม่ได้อะเฮ้ยโหมดภาพถ่ายภารกิจการตั้งค่าความท้าทายชุดอุปกรณ์เสริมแผนที่ภารกิจอะไรเดี๋ยวนั้นเราออกไปหน้านี้ใหม่ดิหรือไม่ก็ลองโหลดก็ได้โหลดใหม่สิค่อยกดได้หน่อย Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. ว้าว งานหยาบอะไปสวยครับ Accio. ชาดิคอ That is not bad. เล่นนะ You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right?
So why don't we have our newest student start us off? Eh? อ้าวนะเนี่ยคนใหม่เป็นที่จับตามองมา Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last post. Very good. Stay โอ้ focused. โหพลาดว่ะไม่ดิ Splendid. โอ้โหมาเอาไหม That's it. โอ้ใจร้อนไปหน่อยจิ๊ด Not to worry. อย่ากังวลไป Very good. Points to Gryffindor. Gryffindor. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. มาทำไม You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? เล่นแข่งกันแล้วเดี๋ยวลีลาดิริ้วดิ Be sharp. เฉียบเข้าไว้30That is how it's done. นำหน้าว่ะมาสีม่วงแล้วกัน Accio. เบรกท่านี้อย่างนั้นแหละระดับพักการแล้วน้องเตรียมแพ้เลย Very good. Watch this. รู้เหลี่ยมแล้ว เตรียมแพ้เลยน้องทำใจอ่ะ There we go. พอได้อยู่มาเล็งงามเฮ้ยอย่าแรงเฉียบปะน้อง Nicely done. Here we go. ดอกนี้เล่นชนดีกว่าวะกติกาจำลอง Yes. มาเล็งนี่แหละนัดไซ130อ่ะเขานำหน้าว่ะจะเล็งยังไงวะเนี่ย Accio. I know everyone is watching, but try not to be nervous. You are doing quite well. เป็นไงตกไปดิ Perfect score. มันต้องโกงแล้วแหละ Remarkable. เป็นแน่น้องการเรียกประลองฝีมือเป็นผู้ชนะ โดนโกงไป Let us make this a bit more interesting, shall we? ดีไหมอะไรมันสนใจครับอาจารย์โอ้โหว้าวเลยงานยาว I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round มันเป็นเหลี่ settles ยม it อะไร all. แล้วเหลี่ยมเราแล้วก็ยืนตรงนี้แล้ว Let us see this. มา30 That is how it's done. Accio. โอ้หยุดเลี้ยวไปหน่อยว่ะ30เท่ากันเยโด Splendid. Be sharp. นี่หยุด50แน่ๆมาหยุด50ใช่ไหมเดินเดี๋ยวเจอเล็งนี่แหละเฮ้ยไม่นะเรียบร้อยเรียบร้อยจริง Stay focused. จะโกงเขาหน่อย This. ลืมคิดไปเฮ้ยมันก็มีส่วนอะเฮ้ยไป I thought I had that. ต้องชนอันนี้ออกว่ะคิดจะโกงให้อีกแล้วนะเนี่ย ถ้าเหลี่ยมนี้มานี่มา Not ปึ๊บ exactly นี่ your ต้องเอาเหลี่ยม typical นี้ไปก่อน lesson, is it? Not that I mind. Accio. มาเร็วไม่ลงว่ะ Brilliant. แพ้เฉยชนะไล่ ไม่เป็นไร Very good, both of you. Good, Well yeah. done. จะชนะ NPC ซะหน่อย
Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. กูจะรู้ตัวแล้วก็อยากจะออกอูกันดามาครึ่งโลกแล้วมายังโรงเรียนใหม่ประเทศใหม่ Well, it's been nice talking and competing with you. And with you. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use Accio on humans, if you're so inclined. A word, if you would. Well, You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. โอเคเสร็จสิ้นไปภารกิจ2นำทาง Hello there. You're the new student, aren't ส you? มุดนำทางนำไปไหนเนี่ยนำทางดิต้องนำแล้วจำได้แล้วเคยตามภารกิจนำทางลงล่างซ้ายแล้วก็หัวลงล่างแล้วก็ลงไปโอ้ดื่มมากนะ Talk about ปกติต้องขยับได้นะตัวนี้ Revelio. ไม่ได้ไปมาเริ่มภารกิจว้าวดูเปลวไฟใครเนี่ยมันหลอนนี่อะเซบาสเตียน Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. ที่จับไม้กายสิทธิ์ของคุณให้มั่นแล้วใช้น้ำผสมที่เป็นลูกคาถากับผมไม้กายสิทธิ์เป็นตามเช่นคาถาเลวิโอโซไปดิเลวิโอโซคืออะไรสวัสดีครับ Levioso.
อ๋อก็คือควบคุมสิ่งของเรวิโอโซเมื่อกี้ไม่เหมือนกันเหรอ Now, let's try something a little larger. โอ้โหเรวิโอโซแบบนี้เหรอเจอให้งานใหญ่เลยเนี่ย Let us begin with the basic cast. ลายคาถาด้วยลายคาถากับคนฝึกหัดด้วยอะไรอ่ะ See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. โอเคมารีวิวโซ่ Good. เรียบร้อย Now, the basic cast. Well done. เยี่ยมแถม Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Levioso. This should be easy. Protego. Protego. Complicates things. นี่ไงสะท้อนได้ด้วยเว้ยมาเลยแถมนี่แถม I know. เอาเซบาสเตียนต้องตายเลยเนี่ย This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. All my students are this adept. I do enjoy a lively รัวมาเอาตกแล้วเขาตกแล้วเจอรัวเข้าไป Not bad for a beginner. ไม่แย่เลยนะสมุนใหม่ You give as good as you get. ดอกเลยจริงๆเท่ป่ะน้องแค่ดูสีผมก็เท่แล้ว I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Gryffindor. Thank you, Professor Eckert. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. เอาว่ากัน
ใครเนี่ย Always thought Levioso was for first years. Not anymore. มีอะไรแถวนี้ป่ะเปิด exit ภารกิจใหม่บิดดี้หลังเรียนวันแรกเข้าพบศาสตราจารย์วิสลีย์โอเคไปศาสตราจารย์วิสลีย์I feel sorry for are the ones who don't receive any power. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? ฉันพนันได้เลยว่าต้องมีอะไรมากในการเดินทางครั้งนั้นของพวกเธอที่ไม่ได้บอกฉันใช่ไหมล่ะอาจารย์ไม่ได้เล่าอะไรเลยครับไม่มีครับศาสตราจารย์ต้องถามเป็นในก็ต้องแบบลองเชิญ Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. ฉันจึงขอให้บรรดาศาสตราจารย์มาช่วยกวดวิชาให้เธอด้วยการให้การบ้านเสริมโอ้โหก็คือเราไม่บอกเนี่ยศาสตราจารย์โดเนนก็บอกเหมือนกันอะไรงานเพิ่มอยู่แล้วต้องเป็นอันแรกแล้วกัน Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Sebastian Sallow หรือ Natsai Onai โอไนดีละฉันเห็นพวกเธอใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะเนตตี้ได้ไหมครับเซบาสเตียนก็แล้วกันครับนัตตี้นัทใส่ใครนัตตี้อ่ะ I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students, and she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. ไปรายงานกับศาสตราจารย์โรนินวาร์ปไม่ได้ยังไงวะเนี่ยพูดคุยศาสตราจารย์โรนิน I can't believe she seen that. ไปทางไหน Ah, there you are.
You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. ผมจะจัดการให้สวย วันนี้ฉันจะมาจัดให้ 2-3 อย่างทำสิ่งเหล่านี้ให้สำเร็จแล้วกลับมารายการกับฉันแล้วเธอจะไล่ไปเลปาโรเป็นก่อนจะรู้สูตรตัวเสียอีกไป I'll start on the task right away, Professor. ไป This is the right area. I wonder where the flying page แต่ is. ว่าหน้ากระดานจะบินไปทางไหนมันบินไปไหนเนี่ยรูปปั้นที่หักพังพลักหักพังเหรอไหนนี่นะ Revelio. เก็บกระดาษบินใกล้ๆแถวนั้นรูปปั้นที่หาวางเก็บกระดาษบนบินที่หอคอยของตัวปราสาทเก็บยังไงอ่ะอ๋อเล็งน่าจะอันที่4ปะ Accio. ไม่น่าใช่อันที่2อ๋อเก็บอย่างนี้สวย Revelio. อ๋อกระดาษอยู่นี่Levioso. เก็บอยู่มาลงมามันทำไม Accio. ได้แล้วเว้ยต่อไป A flying page must be around here somewhere. เก็บกระดาษบินที่ในหอคอยป้องกันตัวจากศาสตร์มืดไหนนี่เล็กไฟในเรามันเต็มๆอยู่แล้วครับไปกลับไปอาจารย์รูเนน I trust the preliminary tasks weren't too much trouble. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Some เริ่มยากขึ้นมาหน่อยหนึ่งไหมซ่อมอย่างนี้เหรอ That's it. Very good. If you would like to practice mending. Have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. I did almost get flattened by a I really have made a mess of things. Do you think anyone... I wonder how... Hello, looking for me? Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all.
Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. I was glad Professor Weasley asked me to accompany you. Really? Yes, I had planned to extend an invitation to you myself. I thought you might enjoy a butterbeer in the village. The timing of Professor Weasley's owl was perfect. I cannot tell you how nice it is to breathe fresh air after being cooped up in ancient ruins. Grave mistake to take it as an elective class, believe me. I believe you. Though I suppose you would not really call it elective when your mother was the one who elected that you take it. Hogsmeade is beautiful this time of year. Everyone will tell you to visit at Christmas. But that's one of the few times of year I would rather be indoors. Not much for the cold, are you? Oh, I do not mind the cold so much, but it has taken some getting used to. I did not grow up around snow. Oh, wait, over here. I often spot lacewing flies in this area. Oh? What's so special about them? They are interesting to look at, but if you stew them, you can also use them in potion making. เก็บหมดใช้มั่วอย่างเดียวเลยสวยจริงนะเนี่ย Look, from the Forbidden Forest, hippogriffs. I wonder if something อะไร started เนี่ย them. กิฟฟินเหรอ I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. กิฟฟิน Do you think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. Likely already named them. That's the Forbidden Forest on the left. It's off limits to students, as the name implies. Why is it off limits? The professors claim it is too dangerous. I think that calling it forbidden only makes it more alluring. Ah, there's Hogsmeade over the crest. Past that ruin. I would spend all of my time exploring if I could. I confess I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that? She knows more about me than I had thought. I will say, while I certainly learn a great deal in class, much can be gleaned outside of the castle walls. วิ่งไปไกลเกินก็ไม่มีขี่ How ก็ are you ขี่เลย settling in? I remember the weeks that followed my arrival feeling quite strange. Everything was so new and unfamiliar. I'm getting used to things. What about you? You finding things happy? I still miss my homeland. Accio! But it's beautiful here too. And getting out of the castle and exploring helped me to adjust quite a bit. Hogwarts has become something of a home now, I would say. Hopefully it will for you too. สู้กับมีอ่ะ Mr. Moon! He is the Hogwarts caretaker. คุณมูนเดี๋ยวนี้ Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Miss Onai. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, it looked right at me. Eyes big as saucers. What did Mr. Moon? Jemmy guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you.
Poor Mr. Moon, a demiguise. I think he had too much fun in the village. ขอหยุดแค่ภาร I will กิจ say นี้ that ก่อน I แล้วกัน had เดี๋ยว never ค่อยไป seen ต่อ him in such a state. ตัวบ๊ายบายแล้วครับผมสวัสดีครับ